Dwi angen composure, dwi angen... Shh, pawb, shh. Paidwch chi siwsio, di ddim yn helpu. Os dwi'n mynd, mynd yn fel, haid i chi fynd. Helo, Caffi Maes B. Mae gynno ni gwestai arbennig iawn i chi heddiw. Maen nhw wedi cael eu enwi ar ôl un o arwyr fi. Croeso mawr i band o Sir Fôn, Gwilym. Cyw Gwilym. Yay! Iawn boi. Iawn boi. Iawn boi. Iawn boi. Pwy di pwy? Fi di Ifan. Ie, dwi'n gwybod hynna. Be ti'n neud, Ifan? Be dwi'n neud? Dim llawer yn byd, really. Chwarae yn y band y gwylio. Oce, Ifan, jyst gadael pobl eraill siarad. Iawn, mate, fi di Rhys. Rhys? Ie. A Rhys, be ti'n neud? Jyst chwarae gitar efo de. Gitar? Ai. I Gwilym? Ie. Reit, oce, cool. A pwy di nesaf yma? Fi di Llew. Llew. Fel o ranifal? Ie. Dwi'n licio hynna. Be ti'n chwarae? Dwi'n chwarae bes. Chwarae bes? Felly ar y pen y fanna, dwi'n cymryd bod gynno ni Gwilym i hun. A Gwilym, be ti'n chwarae? Bongos? Ai. Drums. Sorry? Nes i'w clywed chdi fanna, sorry. Taid i chdi siarad mewn i microphone. Drums. Drums? Ai. Gwilym ar y drums, ie? Yep. Ti'n mynd i gywiro fi? Na. Na? Na. Ti'n mynd i roi enw gwir chdi? Hwn di chance chdi fod yn famous. Enw fi di Llun. Dwi'm yn gwybod yn byd amdano chi. Dwi'n gwybod yn byd amdano chdi, Car? Ei, na. Sorry, fedri di insultio fi mewn i'ch microphone, please, Ifan? Dwi'n gwybod lot amdano chdi, chwaith, Car? Wel, be da chi siw bod? Sut fath o anifel wyt ti ta? Fatha monkey ta, gorilla ta... Diolch am ofyn, Llew. Rydw i yn orangutan, neu epa. Diolch. Sut ti teimlo mae'r cyfweliad yma'n mynd hyd yn hyn? Iawn, e? Dydy o ddim. So, da chi wedi bod yn gigio Maes B? Tro gynta? Ie. Tro gynta i chi chwarae'n Steddfod? Ie. Be ddigwyddodd blwyddyn dwytha, Gwilym? Be ddigwyddodd? Ddofn ni'n ail yn brwydr y band, ie. Ie, os am silver, nag os? Na. So, be di'ch plans am y dyfodol? Da chi'n mynd i splitio fyny ar ôl six form fel chan fwyaf o bandiau? Ma siŵr. Da chi'n bwriadu trio Can i Gymru blwyddyn nesa? Dim o gwbl. Siomedig. Da chi rhy fawr i Can i Gymru yn barod, yna? Da chi dod yn ail yn brwydr y bandiau yn y Steddfod 2017, a all of a sudden mae Gwilym rhy fawr i Can i Gymru. Ei, na. Mae Gwilym bod yn Rhys yn fwy na ni, a mae o wedi neud o tair gwaith, so mae'n oce. Do, mae wedi methu bob tro. Dyna beth sy'n rhaid chi off. Da chi'n eisiau bod yn failures. Na. Ti'n gwybod be mae amser ni ar ben? Mae'n bechod. Mae'n bechod. Dwi wedi mwynhau dod i'n nabod chi. Ond mae drws y fanna. Diolch, A Gareth. mae pob eisiau mynd adra. Clap mawr wrth i Gwilym adael oes llwyfan. Diolch yn fawr. Diolch, Gareth. O, just go. Da chi efo gigs? Da chi efo gigs yn Steddfod i plygio? Na? Oce. Ta, Gwilym.